Tua, IRS pu lam sei jong chu, pu vel khat khat an sei doh kit ta, ka kipah e. Avel a kahung din doh nom na pen chu, tuchung i conclave u hi. Thadou hon conclave abol uvin akichai tai ti amin mei mei lou ti. Khat masanga chu, ipi ham hilou ham kahepoi. Organizer ho khat khat a kona khat a jah chun, Thadou hon Delhi a conclave khat thupi tah a ibol bol phat uva chu, IP conclave, ahilou le IP ti a declaration, ahilou le ti tah khat chu. Ana, ahi chu hung lengdoh e ti. Aphat a pha kasah ahi. Ahia chu Thadou ho hin, thengsel a chu, tua IRS pu lam sei, point khat chu, Churachandpur a, koi tai naopau chapau chu, um nalai am. Aman asei chu, uti chu chu khohpi chu. Inpi noiya chu, i um u ham, i um lou u ham, Kuki Inpi i vaipohna chun, hom u ham, hom lou u ham. Hiti chu, ipi a hiche question chu hung lengdoh a. Thadou ten ibol diu kha, i kibol lou diu a kiboi e. Ahile in langa, ahung masangin MLA ho, ahilou le nam sunga lamkai ho khat khat in. Nang le, nang loi na ka jao be kit u le, nam sung in boi ding ahi. Mi ho toh kiboi lai tah uva, eima ho sunga kiboina ho hung lengdoh kit ding ahi. Hung gel them them in nang, hal khat, hung gel them them u tiu chu. Ahi a kin ka sei, kin na dinmo nalai tah u chu, ha sei a sei ding a ti. Ajeh chu, thil phalou ham, kidahna ham, kidoina ham, aso di chu khat ding ahi pon na. Kuki jong chu, isei tauvin nomenclature ahi ding lou le chun um intin, Thadou jong a tribe hina chun um intin, a tribe dang jouse jong thakhat in hi um intin, i society, i nam, i gam, sutuh ben tina chu kasei got chu na. Hia chu, lamkai ho vang chun declaration a chun ajao tai, ati uva hin. Hei chu, loimo hi mi nang jou kasei lou ding. Kache doh tah ding a chu, avel a, khohsah a remind, katha bol bol kit ka. Akipetna pen a chu thengsel a sei ding a. Kuki Inpi che dan le, any Kuki tribe che dan chu, Kuki ahi tapoi iti uva ahile. Hatchom khat chu eiho, ibol a jao jao. Adih bol a iti uva, Kuki Inpi meeting ham khat a, ham khat a la kijao kit a, kisei kit a, iti ham. Achuti lou ngal a le Thadou lam chu, as a tribe in, aphana e, Thadou hi nau in kate, Kuki lam chu nangho bol bol, jui taute ti ngal kit le ven, unity khat ilou chu. Na. Ka chu kei chun, dem lai dem uva, seidoh ding lou mo le seidoh ngam lou uva ahile, bol lou um pon nga taute kati. Ka chu, ahi ti la vel a, khat ni Delhi kahung masat hun uva, lamkai ho loi, kakihou le, chairman pa vang chu jao lou ha tina chu. Asei u le guh thim thim ahi ti bol e ti ho. Ipi a guh thim thim ahi ti. Kahung dong chu te. Ahi ti chu. Uipa ihina khat, program khat, ikin khat. Igong ding a chu, itia guh thim thim ahi ti. Guh thim thim ahi bol le mi tam lou. Ahi a chu, tu chu ma chu, ho te ta lou, nan nan nei. Tin. Ka chun, kasei nomna pen chu ahile number one. Tu chunga i kikhopna lah uva hin adang resource person hon asei sei ho chu connect nai pon. Chu chu very, very important ahi thou in. Ahijongle, adeh deh a, Pu Ngamkhou, Pu Doctor Ngamkhou, aman, dia, ahin pohdoh ho chu. Tua i boina uva mipi lungdonna hi, a main pen chu, ama hin pohdoh ho chu. Any Kuki tribe ipi ham. Kuki chu tribe asom ta khu. Hiche bou chu chona mipi na het hi. Asunga ipi um ham, hoiya hung kon ham, hoiya kona hung lengdoh ham, adihlouna hoi sung ham. Ti ho chu a fact and file ho. Ama nan po to chu, jousang in ama koma kasei in. Ei, kei na lungset dan ti chu, ei pao in hin tat don lang. Sap pao a chu thou bai le, mi jousen jong, kan gam khat a digest thei behseh pon tin. Ei pao mong mong, Thadou pao mong mong in. Hin tatdoh in nang, hiche chungchang a chu nahi thei le. Conclave in pha isah uva ahile, Churachandpur le Sadar Hills le Chandel hin. Only one day hijongle na. Thadou mipi ho hi awareness kipe u ngai e kati. Mi chakhat la, khom ni ham khat ni he uva, khom get ham 90 ho mipi ham thei jong chu. Ta mo len len la na u len len. Ka chu pu ho Bible ipi ti hung so ham. Ahilou ahile, Thadou gal chu ipi tia chu tua chu ipi gal kiti ham. Ahilou ahile, Thadou pon chu ipi tia Kuki pon kiti ham. Ahilou ahile, Thadou pao chu ita chu Kuki pao kiti ham. Ahilou ahile, ipi ham, ti ho chu, thabet dan in ama hin bolna chu. Aban aban in, aban a het be thei um jongle chika hin theng be kit le la hen lang. Hiche hi, jaum tah TTC lamkai ho. One day awareness ding mei mei jongle, a district a district a hin, thum bei bei vang hi bol leu hen. Thadou sunga hi, ha khat in kicheh deh diu ham. Atua, thanom ho, sese chunga chu, hiche chu, phatah a hiche message chu, in the tu den vai le. Eiho sanga hung thanom jo jo mi hung tam nalai. Tua hethei lou a thanom ding. Hiche chu khat ahi. Ani na chu declare, ani sanga kasei banga chu declaration a jao ding ahi. Ani a kasei ho sese, tua isei ho sese chu. Thengse lai chu sei ngam lou lai chan sei ba na. Kikhom khom jongle na phatchom nom hi. Tunia kipetsa, Thadou Inpi ahitai. For example, na, hoiche chu phai sa bang. Thadou Inpi le Kuki Inpi chu reng khat hithei ponte. Ibol, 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 ibol uva ahile amaho hung kipan je kati chu, tilai tah chu. Thadou Inpi in tiu le, tribe jouse min, Khongsai Inpi bang um thei ahile, tin iti chu Thadou Inpi a kipo ding ahi chu. Tribe recognition jong hilou chun, news a imu chu, Khongsai Inpi, hiche Inpi, hiche Inpi ati chu lang. Ati che le tin iti kijat ti. Acha chu bang khat in asei le tina chu. Tulai tah, ui nuna hi, hiche ho chu kibol kei lai le ho sunga, khoh cheh ding ahi, ti chu. Khoh cheh hen hiche a khoh chun thil phan po lo de. Naga hon man gal in, in sa ding han nang hile. Tuni chan gei a hi hoilang chung hoi, in nei ding. Phulou halou a, phulou halou a Naga hon. Choloi hi, van nomang thei bou in te ta, in thao toh, in nom toh le. Puk pheng i bai bol le, meithal toh a pu, asang sang a meithal i nei. Na. Ai chong chu khat chom le khat e. A chu bang khat tun mui wa chu tei se kin, sei sei. In tho tho pau hi. Sei sei na ma ko ma yo ka sei. Khabun nom sel lai tah a min ko ha ni min kati pa e. Ai ti chu ya chu tua jong chu, ti declaration a, Kuki pon ahi tapoi, Thadou pon ahi che. Thadou Kuki pao ahi poi, Thadou pao ahi poi. Kuki Holy Bible ahi poi, Thadou Holy Bible ahi. Na, ai chu be chu pon ngam lou vai ni, ti bol lou. Tichun phon phat lou la thu hung sat tave to. Ahung sat phat la hoilang khat chun jot di chu. Iti chu kidei ti chu. Ya. Ai ya. Ran ran tin khacha teni hi. Khabei ti ho da. Ai la tuni bia hung chu, hung pui ding khat ti la. Mi neo u dammo din, khan pui thei bil lou. Ibola, Thadou conclave a hung lou. Kati le. Chate ni kati chin chu. Tin chu. Tin chu lou chu koi dang hilou chu. Chate ho mama ki. Na. Ka chu non ka sei ngam lou la ke mo sei sei. Chu di ong len non lou nga chu. Ka chu. Ipi Ipi sei nom tile min, Thadou ho conclave a TSA ho freshers meet a jao ho chu le ta kikoi ding. Ei, ipi nasei ham, sei ding. Chapa chu sei ding. Ahijongle, lekha sim nei vai langa min na thalut lou a lekha ha sim a ding sim phat phat le. TSA a hung jao hi le. Thadou dia ding a thil pakhat vang. Ahi a chu langkhat a na jao ding. Chang a na lekha sim ta phat chu. Thadou langa na manchah don lou a. Langkhat a na manchah kit le. Na ATM a sum hung kiheng lou mai. Hichu, pa, in pa, kei sei lou sa lou le. ATM a sum heng ding chu, amaho koma sei ngai. Hiche jeh chun, ATM na ho na. Hivangin, tuchung conclave hi, IP declaration ati uva, jui lou lou te, ati lou lou, ati lou te, ati. IP te ati Thadou te tin, kihinau, adih chet chu ipi tai ta lou lam lou kati na. Eimi Times, Thangai Express, ipi ipi vam, Imphal Free Press, hoi lang lang, state level a, national, ahi te, national level chan dia. Ai, athanop dan chu kei jong ko ai jong le. Chunga, Delhi la jong hi, press meet khat jong kha, bol a, declare bol da pha. Ko hoi jong le 30, 40, 50 lut ding jong na. Ko doh dan chu. Ai le, um dan u, thusei dan u, um dan u, khat le, piang khat kilhang set thet um thei lou lai chu. Yo, koi nei ti chu min. Lang khat a chu chi kai mong mong in. Hiche hi, kei a hi na. Ko ni chu ham, ko lai chu ham. Ama vang sei tauvin. Hiche i sei lona pen u chu, Kuki ngailutna mama ahi na. Ka chu Thadou te sunga, Kuki le Thadou hi, equivalent a mentality nei hon le mang tau na ka chu hithei lou ti chu. Hom hi hithei lou ti chu. Kuki chu i nampi u ti. Thadou chu i tribe u ti. Chi tribe ho jouse chun, chi nampi chu i sem diu ahi na. Hichu hin tin chu ka bol chu ka sei dong dia chu. Jong le declaration na chun. Jao kha hi le. Hahsa tah in chan gei a le, ta ticket ti ka hung hung lo hi. Hi ka kan sei na na thu hin. A chu ima kicha ko. Eima hi na khat i kisei vanga ko ko ni ya sei jong le. I tam khat a eiho ideology hilou, ideology chom a keiho jong jo a, IRS ko na sei vanga chu. Hini pi te hi kan kati chu Facebook lai. Ni lou in um phat phat leu chun. Ana jong chu ha to tin, i phondoh ding lou ho, i phondoh tin, i che le ding lou ho, i che phat phat leu. Phat phat leu. Ami acham lou a minority hung ni, hung ni, hung ni, chai ni, chai ni, hung ni. Hiche chu to hin tin, ajo a, awareness, chu jong chu angai angai hi khat keu. Tunia eiho song kikhom ho ham, in le ngau mo ding a khat la, mi nga ham, mi 10 ham in, ahet thu hin na. Thadou chate, haosa upa, ahilou le Khoset langa, hoilang langa, KSO a jaovin, akhutin, khatin, Kuki te jaovin, iti ho ja het chin ding. Het chin phat lou la, ja kithem, resign ka bol tan ti. Ta chu hetsah ngai. Keiho sunga hi, hung hi dan hiche hin, hiche hin, hiche hin ti chu, awareness kipe uva, mipi ho hi. I hetsah phot phot vai dan na ka tang. Ho gin cha cha lung le to hi. Ta chu sei ka ting, hi mi na, ka sei khel, ka sei ga lo mai jong le. Kei min ngaidam min tin. Thadou ngailutna jal a ka sei ahi. Thadou le le ka ngailut ahipon, a Kuki jong chu ka ngailut van behseh ahi. Kuki jong Kuki hina ding dol um hen. Thadou le Thadou hina um hen. Amavang Thadou ho chun i hina ding dol i bol doh poi lai ve ka ti ahi. Ahi pai. Kuki Bible kithenso dinga chu Pu Pausei TTC lamkai, Pu Pausei Kipgen chu ting le, Olam le na pi a, amin ko a hai ta. Amani chu president le secretary. Manipur a kithenso lou dinga nasatah a asei phat uva chu Nagaland a gache u ahin. Hichea chu High Court a appeal abol uva, High Court in jong injunction order aso. Hiche chomkhat hung ngai ta diu. High Court in jong order aso. Amani jong physically a Molvom a chu che lhon a gatao lhon ahi. Pu T. Lunkim koma. Chuteng le hiche organizing committee ho lungset tah in kihouto masangin hiche hi release ta hi, ta di hi un, tia ana sei. Hia chu hiche pet nau chu TTC lamkai ho High Court geiya case ana bol u. Court in injunction order ana so jing jong chu kijui lou a, ana kithenso ahi. Chu la sei. Chomkhat ga la jeng na o. Thadou kisei popo le, Kuki bol a kisei tha ham kati hi. Gangte Vaiphei Paite ana ti. Tua Kuki ho pao aman u hi Gangte Vaiphei Paite pao ahi poi. Thadou pao aman jeh a iboi u hi. Thadou pao hi eichu jeh a iboi u hi. Na, i culture, i custom eichu jeh a iboi u hi. Chuchu koi a hitam ti, koi a hitam ti kihe thei talou. Nang nachu thei lou, kei jong kachu thei lou, kei a iti tau. Ale, chuchu isei, isei, isei teng ule, ilung uma jong, ipoh, poh bang, tabang uva, ipoh u ta, chena lang lang uva. Achu chu, isei teng le kisei khom ji hi a, nang tua chu TTC lamkai nahina a, Kuki seilou beh hel ding nahung tia hi ahile. Min Kuki hon, ipao jong la a Holy Bible sim tauva. Ipon jong eichu va tua hi, nang khat a jong chu, Kuki attire kiti mai thei chu. Chuchu, ibola i seilou beh ding nati, nati am. Tin le Kuki hon ti ho chu, eilah peh gon nau chu, TTC in ipi pan nala uvem, ipi step nala uvem ti chu kadoh. Aphai, achi. Khat chu, resource person khat nahin sei tan na. Kuki le, Kuki hon pon ilah peh gon nau chu isei tha diu ve. Isei tha da ding u ve. Thadou a chu Christian ma um dei tai. Chuteng chule Kuki hon kei pon ti ti te ko in pon. Thadou ihat lou diu va chu, isei tha diu va chu, tu kiphai. Sei tha dei lou, da leu hen. Ihung hatdoh diu le, Thadou nam pon chu nam pon. Oh, Bible chu standard kasei nom chu. Masanga hi, eiho jouse KBC a ina masu. Ajeh chu missionary hon, nangho pao che dungjui chun convention sem tauvin ati le. Eiho chun tua ikat, Chongthu hu masanga chu ikat, Phaicham ati chu. Ateng le, KBA hu, is association number 5. Teni chu ana kigom a, KBC ana sem ase. Ahi KBC ana sem lai chu Telu kigom te ho, adang dang tribe ho la KBC. Cha hi, kat, Kumul ho in, New Testament ho hi, Thadou Kuki a, chi print in abol. Chi uva hi, KBC a uva chu Bible Committee ho hin, Thadou Kuki Bible Committee ati. Cha chu apao lang chu Thadou Kuki ati. Ahivanga chu, sei bang a chu Doctor Tonghuiang aman chu translator dinga appoint abol chu KBC. Ahin le chai phat na hi ama hin, lungthim hi bol kit na chu Kuki a hin hei toh ta chu. Kangpokpi a 1930 a so and so meeting kibol in, Thadou pao chu Kuki pao ding jong kiphatsah tai ti ko, atah ham ajou ham kihe ta. Achu chu court a jong hin court okay. Amavang kei argument chu ahile, mi li le nga in pao chu iti kikhel thei ham. Lamkai len tahtah hi ham kati. Hia chu, Hita chu ikhel e atia, Kuki a hin bol phat na hi, eiho Thadou ho chu, hung kou ja ta chu. Case ahin bol uva. Ahile amaho hin Nagaland a jam uva, Molvom a. Ima lat kibol uva, Bible themso chu. Lat kibol uva chu. Chea chu Thadou Kuki ana kiti ding pa chu aman kisim uva, tahsan nabol pha. Achapen a chu ama hi Haren Galan kiti Bible Society of India hi ama toh ana kihou thei chu. Just convince ana bol pha. Iti complain bol vang chu Thadou bang ho chu Bible Society ho chu ilah. Just Bible Society of India hi sot tah eiho Thadou lang ho toh ikitimat thei lou ta chu. Chua chu 2000 a chu, 2001 a hi. Yes, 2001 a hi. All a kihung kihou kit na Bible Society ho hi. Convince kin bol kit na chua chu eiho hi Thadou Kuki hi eitaopi kit ta chu. Chuchu Bible chu chu na. That's conspiracy chu ita chu. Hia chu, Manipur a themso le Nagaland a Goa a kibol uva. Athemso. Sitlhou le Singson ni kisei. Thadou thu kisei teng le. Tu seh seh a lou. Sitlhou le Singson ni kisei ji chi. Sitlhou Singson keu seh a tabang dan a kisei. Atheng seh la. Koi jong le, na Facebook hihen lang hoilai mun jong le, akineisah tung le, hoilai tah chu kineisah uva ahilou le, Sitlhou le Singson bou ahi a le, Thadou chu kei vang kadalha nom e, kapaidoh nom e, Sitlhou Singson tribe bou hile na, Singson, hiche Thadou tribe chu, Sitlhou le Singson a bou hile, ahile hoilai tah hi, ipi thu ma tah hi, mi jousen ka, hepa Jangthang chun hin sei chu. Nangho chulai phat na chu Sitlhou le Singson ho, Kuki le mun bol lou ni le. Ahile ipi jeh a Sitlhou le Singson ho chu amin chom dia ga kisei ham. Alei kipal le ta. Printing mistake. Printing mistake le. Tuhin. Kipa, kipa, kipa thu isei soh kei ve ni hi, contribute bol ho. I ngailut jeh uva chu, i kithunlut u ahin, asil lang i na cha la po to. Khat jong kitom nalai ham kati chu. In chen dinga kitom pa chu, insung a ngailut hi chu le. Chu bou chu positive tah in la kichai ding. Hichu ahi, hichu ho la kon e pot lo lo, chu hui na kipo bang ding koi tau te isei ho, apha lou chu. Chun, poimo tah khat inei uvin, Pu V. Sitlhou in, hiche hi in makai ding ahin, chuchu ipi ham itile Thadou Girls Centenary ahi, hihin, Pu V. Sitlhou, ama, ilian tauve le. Hiche hin, themkhat kahin sei in, Thadou gal thu chu. Ama koma iti kei pastor chu mo le, pastor pi a, iti gal thu nei sei sa. Lhagao chemjam chu sei. Anyway, chu ho, ana sim o. Cha ken jong, 1 minute ni kan sei. Ko na ya la pi. Amasapen a Thadou hi, kithusuh hi Burma, Kawl gam, ma kona hung kipan. Abang in China gam sung, ahivang chu lam vang chu, chi mythology dan chi dan mit dan. Ahivang a, Burma, eiho record tung dia chu. Chi record hi, it's not mythology. It's not myth. Chu record tung dia chu, Thadou chu Burma a um ahi. BC khang lai. Ateng le Thadou coin na mi ko sum ni. Equivalent to euro, 65 euro. Coin ni ni. Chong ni, lengte khang lai. Thadou lengte khang. Hitobang chu hin. So. Ateng le Thadou hi Burma gam a, Kawl gam a hin indigenous people group. Agam a hung kon mi ho chu tia kihe. Chea chu Chin State noiya khu tua hi, eiho hi indigenous people group ihiu. Thadou chu kati. Chuchu ahin, ahile phat khat a chu eiho leng in hiu, hung hat mo jeh uva chu, Poi gal, Sukte gal, ipi gal um dia chu, hung jamdoh ta chu, hung jamdoh Mizoram, South Mizoram langa hung uva, chai Manipur gam, North East in the North Cachar hi, Manipur chu la hung tau. Chai Thadou ho atam lou hi, Ihung kichol doh ta chu 18th century na, 18th century a chu. Ahile tu chunga IMF, eiho Facebook a chu International Meitei Monkey Front ti ho chu. Chu chun, Thadou ho hi foreigner ahi. Hia chu hung kichol lut tha, 1960 a hung kichol lut le chu. Ken chu reply bol chu, respond bol. Thadou chu 18th century a, Burma kona hung kichol uva chu, ahung kichol be di ding talou chu. Burma kona. Mi themcha khat da ha ta chu, ka over 40,000 tabang bou chu population. Indigenous people group hi uva. Hung kichol lut kit ma la, 1960 vel a Naga movement hung kipat phat na, Pilong gal. Chulanga sese ho Thadou ho khu khu. Hung jamdoh uva, Burma a lut kit tiu le. Burma government jan bol ta. Tam bol thei ta. Mi themkhat bou, bou kan si. Hichea chu hung ta kona 1960 lou a hung kichol ni chu Burma kona um talou chu. Um mala chu Burma langa chu, ani ta chu i gam u chu, eiho ancestral country chu Burma. Asinga chu che lut kit tiu le, che lut thei lou ta chu. Ahivanga chu la, India jong, eiho hi indigenous, Thadou kiti hi, indigenous people group, Manipur a jong. Hia chu Thadou status ko. Hiti chu hin tin, Bible a Jeremiah bung, ja hi, bung 2, sang mo ma tin ko ni o. Bung 2, chang 16 a hi. For my people have committed two evils. One, they have forsaken me, the fountain of living waters. Ka mite hon thil phalou ni abol un ahi, chu ham number one. Keima eidalha un ahi. Tui hing jing, keima chu eidalha un ahi. Ni na ipi bol em, and hew themselves cisterns, broken cisterns that can hold no water. Hing jing tui, keima chu eidalha uvin, tui put louna, tui khu akilai tauve ti. Israel te achonset nau chu kati hi. Chuti ma chu Thadou le. Thadou kiti hi God given, God given right. So Thadou kiti hi right le. Burma gam a, we are indigenous people. We have the right. India sunga eihon right nei chu, ahi chu, British te khanglai pat a, eiho hi Thadou ho chu, British te toh ina kibom uva, British te toh ina kisan uva, abang le ipan khom uva, ateng India independent kimu uva jong, eiho hi tribe khat a hi recognize eibol. Hia chu indigenous people, God given. We have the right, God given right. Pathen in eipeh u Thadou kiti a. Thadou kiti a chu right chu ipi ham tile indigenous ihinau right inei u. Then chua kona tribal hina Indian Constitution a jong, the tribal protection right na ko Constitution a jong ijao. Ateng le, the scholarship jong imu thei ta Thadou hina chu ti. We have right. Pathen in eipeh u right. Chuchu eihon idalha uva, tui put louna, tui put kilai jing. Chuchu problem. Hia chu, thengpen a Thadou Kuki chu sei jong kiti uva, tua tin jong kan sei kit ta chu la. Sei uva. Kuki sei lou kiti uva, Kuki, Kuki ta. Assamese hon, Kela, ti sei lou kiti tai. Sei lou kiti tai, Kela. Sei lou na. Hia chu, amavang in tua sei bang uva chu, a position kihet mai. A position kihet. Hia chu Kuki kiti chu, Burma gam a chu eiho hi, inam min chu Chin, Chin. Eiho India gam a hung khan uva hi, inam min chu Kuki kiti chu. Kuki lou le, tai tai tam chu, Miao jong, Lusei jong, Kuki chu, Kuki ta sia chu Kuki. Kuki noiya tribe tamtah um ahi. Tripura jong kati, Rangkhol kiti ho, Darlong kiti ho, Kuki chu. Hia chu Kuki chu British ten nam lia nam khat recognize, identify eibol nau. Hiche chu tua hi, Athadou ho seh seh chun Kuki hin pu phat uva hung boi kha. Hichu ipi a hung boi ham iti ahile, Thadou ho chu mi tam jo ti ta se jong chu. Langkhat a chu Pathen phatthei le a i tam. Adeh a mi ho Thadou lang chu mi hao ho tam. Khat, chung langa hi sai sang ka ba lang pa chu hao tu khat set khai ti. Ti tu bang sung la. Khat pong kuning lun. Masanga na ko ti koi tu la. Evangelist khat Moria thao chu. Kuning lun chun. Ko a chu mi tam ko la chu thi ka ve ta ti. Ti ko na na chu. Hol ma na pai tho, ko ti boi lai wa chu. Thangjing la ho si se ka jun tha la mo mang ngam di. Ai ti ka bang chu, um do le na. Ai wa chi a chu. Fear of assimilation. Tribe dang ho hi i kichat lou chu le ta sa. Tribe dang ho hi, eiho, Thadou ho hi, assimilate, eiho khao in pe, ati a kicha uva. Tahin, Kuki chu da. Eiho ma hin Kuki chu, iti se, iti beng lam, iti si, iti beng. Asia chu boi kha. Asia chu, a Kuki chu, a thusim khat la, thusim khat ka neo lai khat, thusim khat kan sim kha chu, lesson khat, class 4 ham ka sim lai. Jong hin a master khat nei chu jong hin. A master pa hin ma se jong hin man. Ya jong hin master pa hin sa care bol chu. Ai ni khat hin master pa hin i mo chu. Ai mo a le amai a hi thousi hung chu a su ka ti. Ase jong chu thousi chu chempong a sa na hi le. Amai chu sa kha, a master pa chu thi ta chu. Tabang thi ma chu ka ti hiam. A Kuki chu ka ngai lui i tiu le, i sa di kha chu. Thadou ho chu ka ti. Aia chu Kuki kiti hi hon het diu chu chi hi foreign name chu chi. It is not indigenous. Foreign British hon, aten jat dang hon, eiho hi min chom chom a i het. Khongsai kiti jong chu ati ta se mi hon eiho chu Khongsai, Khongjai ti, Khongsai jong lou chu Khongjai. Aten le Angami hon Kochemi ti. Tangkhul hon Khongsai ti. Changa Rongmei ho hon Khongjai, Khongchai mei ti. Cha Thadou ga jong chu Khongjai lan. Khongjai lan kiti chu. Chu indigenous a kiti. Cha chu ho indigenous a chu Thadou ga kiti chu. Ahivang British ho chun, eiho jong chu Kuki lah a chu group khat a i het ta leu a chu Kuki rebellion ti thu ahi kati. Atah tah chu Kuki chu hi diu a, iti chu New Kuki ho hi diu chu. Vumthang, Sitlhou, Thadou, New Kuki, akiti chu ati ta se. Eiho chu New Kuki hiu chu ve ati ta chu British ho hi. Any Kuki tribe bang hilou chu ati ta se. Hiti tabang chu hin, hiche hi chu eihon het nom a, ahivang a conclusion chu ipi ham iti ahile, eihon Kuki hi mi tamtah kihetna hin, hiche indigenous min ahipon, hiche hi mi tamtah, tribe tamtah kihetna ahi ti pa hi, hiche a chu het nom a, Thadou hi, hiche tribe, nam, indigenous, God given right, na tribe ahi ti pa hi, hiche chu itu chate u le, hung phatha lou dam kati. Pa hi kipa um tah khat chu, ka kitong ve a min jong pao nei chu hi, aman sei le pao nei chu ati chu, support me nei khop nau ahi. Ka din bou kit chet, ka khut jong ka cha hi, ka khut hui ka jil ta. Ahivang a chu mi tehse hi a, ka na chu, kei jong chu Palestine mi pastor hi chu. Chia chu, khut tung mo je. Pulpit chunga dinga pao na chu, ati. Ahivang chu, eihon sei kila nan pao na chu, iti. Pao thei chu hileu, hoiya Thadou hon man diu ta chu. Hiche ho dinga blessing in disguise chu. Ei chu hi vai ka ti. Tua i pon ho chu hi a pa pa chu. Chi bol hi na hoiya ta kon te bol diu. Ti bol lou diu, i man diu ta chu. Chia chu chi eiho dinga challenge. This is a challenge for us. Thadou ho dinga chu chomna lau a. Hiche hi iti respond bol ham ti pa hi sei ngai ta chu. Hiche chu hin sei nom le ti ta se a chu. Tun Thadou gal thu a sei le. Thadou gal ti jong hi Haithang Kipgen. The Thadou War, tia ama MA thesis a ana jih. Ateng le Margaret Haokip in jong Thadou War, atia, PhD amu ta ma. Hia chu, chi university a chu khat interview bol nau ahi. Mi jousen Kuki rebellion ka, ipi na Thadou War na tia. Chi chu proof ape ngai ta. Chea chu, hiche Thadou War kiti na ipi a Thadou War kiti ham ti le. Eiho Thadou ho bou chu pang ahi. Adih tah jeh a chu ve le bang. Thadou ho bou pang a chu, hiche fact, hi thusim a chu adih. Oi Pu Prem, Reverend Prem Vaiphei jong a thesis jihna khu. Hiche Kuki rebellion a hi Thadou ho bou pang in, keiho Vaiphei ho pang pou, pang lou. Chea chu eiho Thadou ho bou chu pang ahi. Chea chu Thadou War kiti. Ahile lhagao thu langa hiche aphatchom dan chu iti sei kit ham tile lhagao thu langa jao lou a le hung kithei lou ding ta na. Hia chu British ten eiho Thadou ho chu mi alam len hiu chu kati ta sia chu. Williamson, Under the Wings of the Thadou kiti khu angaida loi mama di ahi. Phat khat a dinga chu, which is a true history. Ipi ham tile, Hmar gam langa Singson ho chun Hmar lang sese vaihom chu la. Sol langa Haokip ho, Chahsat te. Thum langa, na, Sitlhou te. Ateng le North langa Kibian ho. Tama vaihom. Chea chu phat khat a chu Under the Wings of the Thadou kiti chu di ahi chu. Ahivanga chu tu khang a dinga vang chu ngainom behseh talou na. Chuchu hin tin. Chea chu Thadou ho chu mi la. Ahile, adih dia Haokip ho le Sitlhou ho chu mi mo kit la. Ngaida te hi ta kati. Jampi meeting a chu. Jampi a hi meeting convene abol ta chu gal sat na. Abol le, Satnau pa le, Sitlhou sunga Satnau pa le, Kibian Kuyang pa hin. British ho chu eihon ijo diu nam. Tia hi question ahin bol a le, mi meidoi nei ham tia, ano lou. Aja chu tin tong in, meithal a kap a. Hung kitom a le, verdict te bol. Ahi chu Tingtong le Tingtong chu mi lai a mi hausa a, Gilkung chu Jampi a ya. Hiche kalval chu chedoh lhon lou chu mane, British ho chu thanei ne het lhon lou. Aja chu tong pon, ei ko va ka kidai lhon la. Ai pi ang than mi ta Kibian ko chu than khat chin je ma ya. Aja chu British ho thanei chu het ya sei le. Ami do ya koi khao ha. Di thu ma chu. Yo la chu mi Kibian ho ching dong chu lai lo na. Kai pang ma chu koi ja Kibian ho ching dam ka chi dio. Haokip ho ka phajo ve. Office a hi mi tham khat a ka het pha ka dan. Ka phajo ve. Ai ti che. Ai ja chu, ai ka, British ho chu asa nu ta chu ka ti. Aja chu Kibian pa, Tuyang pa jong chu ama hi agal chu ka dalhai ati le, Burma langa gal mu ka tu kha thok thok gal sa na ka pang. Jail a lut na chu. Ahi chu, hiche gal chu South East Asia kiti le, seiva le. Burma gam a jong, India gam a jong. Chulai chu tua boundary um lou chu, boundary um lou chu. Chea chu, hitabang chu, chea chu, chu gal chu. Len a kisat. Chule chu chu rebellion mai mai lou, uprising mai mai lou. That is war. War ti, chea chu Jampi a declare lou. War declare lou. Chea chu, chea kin, ajona kan, ti khat, ka ti na chu. Chea ni Thadou war a chu. Anglo-Thadou war had heavy collateral damage, losses, casualties, wherein it is estimated that 4,900 people, including civilians, were killed, 269 villages destroyed, besides total annihilation of 10,300 villages razed to ashes. Mi tamtah thi jing, civil tamtah. Ahile hiche gal hi, May 20, 1919 a hi, Lieutenant General Sir HDUMP Carey, JCE, JCIE, DSO, ama British commander pa hin war chu close ata. Gal chu chai ta, ta declare bol. Chea chu war, gal chu. Thupi dan chu. Chea chu Southeast Asia hi Thadou gal hi, Southeast history a hi, chu hi thil gal masa. Meitei, Khongjom War ti chu nikhat phalou. Nikhat pha ha mang chu te ho hoi. Chulai chu chemjam man chu la Thangal channel la. Meichang tin apei mang la ti chu. Ijat apei mang non ti kha. Asa chu British army meipum a kah u la jo chu. Anong jam in jam tau la ti la le ko chu ben a bol ti mi ko. Thadou gal chu 3 years chu kum 3 chu e na. Chutabang chu um khalou chu. Akisi gal thupi tah. Ahi tua kum 100 lhing ding ta chu. Ahile hichea hi gal chu alel phat uva hi. Thadou ho Tingtong te ho loi, Kipsa, Jampi pa Kipsa te ho loi, se chu. Abona chai ta chu. O, eiho sanga hat o, tia chu aria lo han chai. Chu sang sia chu. Thadou ho sanga hat chu leiset chu aum dia aria. A British ho chu mi mancha jong, equipment ni tia chu. Chu, eiho Thadou ho dou ji lou chu. Chulai chu ipi ham tile, British lenggam a nisa lhum khapoi ti lai tau. Kidou chu kati. Asa chu ahin hetdoh pen. Achuti le, Indo i mai ho ho jong pai nom tin, sate ho hi ho tau ti uva. Mass conversion ma Christian ho hi chu. A impact chu kati. Hichea chun Thadou ka British ho chu ana lel hih leu hen, tua hi Christian ho hi kou lai lai ti. I lel hih uva chu, eiho sanga hat ho ho chu. Ho tau ti uva, chea chu mass conversion ma. Mass conversion chu haosa ho, eiho Thadou chu haosa pun. Pathen ahung a, kho chu ko leu sen ahung kit. Apengthah, pengthah lou thum talou. Chea chu tunia i boi u chu, tunia i boi u hi. Christian hi vang uva. Skin deep, skin deep. Ibo chu i tahsan u ti. Amit chu na bo na na. Chea chu Doctor Ramsey, kei Old Testament scholar pa chun, North East Christian ho hi, it is the carbon copy of American Evangelical Baptist Christians. Carbon copy, tulai pao chu le photocopy, Xerox copy ti le. Chea chu i Pathen ho jong hi deep rooted hilou. Acha chu Pathen hi vang vang, sum mi mai man sa teng le, kol thiam ho ho dong ti ta. Hilou, Meitei thiam ho ho dong ti ta. Chu le, i tahsan chu, det lou chu. Chi bi, ha bi tia le, mass conversion ni. Pengthah ta. Haosa pun Pathen ho tai ti le, ho hi ho chu. Hitabang chu haosa ho thani. Hitabang chu tai a chu. Aphatna khat chu, gal i lel chu. Eiho tua, kipana thupha, ihin kimu kit thei u hi. Icha kon chu hi, kipa chu hi. Ahile kon, objective, ipi ma, chi 100 years hi, itina, ini u ham, itia le kei, hin, udoh hi lou. Eiho kiching behseh lou na. Ching behseh lou in chea chu, aching athem ho hi a ngai in te. Chea chu number one a chu objective chu to remember and esteem the Thadou war heroes who sacrificed their lives in defense of the freedom of the border tribal people. Border tribal people kiti chu eiho North East India, Myanmar gam a um ho, sources chu ma kasei. To pay homage to 4,900, including civilians who sacrificed their lives during the war. To write and acknowledge the historical facts about the war. Constitution of isi ki ngai chu. Tilou a le man sa di ta le. To request the British government to compensate the loss of life, properties, et cetera. Ahile tua hi UN human right a file bol hi u ham. Mi hian nei thau, mi hian ka kho la su mang u, ka su kan thei compensation nei pe ti thei su ta. Hitabang chu human right a jong claim bol thei u na. Jong chu tulai ho, chu ka thei mon. Ya, ni chu ka ding. Atoi na to request the government of India to declare the 17th March as national holiday. to request the Government of India and the British government aids for construction of the Thadou War Memorial Hall. Hall khat jong chu sah dinga hi i del u phalou ham ti jong chu. Hichu commemorate bol teng ule, hichu hung kihoudoh thei lou. Just planning committee um ding, amun chu ken just Motbung chu, a khole pen dan in just kasei ding. Adang mun dang jong chu, chi just propose bou ve. Jong a kho hi jen, ahin propose, kaki. Chi ho Thadou chu mi kiphun ham le na. Duration chu le 17 to 18 March, ni ni man ding. Cha chu invite bol ho chu chief guest ho chu Union Minister ho, akitup thei ho, Chief Minister, Cabinet Minister ho, scholars from Manipur University and adang dang a kon. Ateng le program activity chu, achi ho chu pahchai kap ngai. Ateng le Thadou War history, ijih u, le thil ho ijih uva release bol diu, souvenir ibol diu, ateng le Thadou War weapons, chulai chu ipi ipi manchah ana man uva, top, aman aman si top, ana sem u tah u cha hi. Sauna atom uva na, chi top asem u tah, chi artillery ti jong na. Naga, phungpi. Naga toh kidou uva, 2 inch motor sem doh tau chu. Ina cha tho chu. Cha chu, chi phungpi ana man u, thinang ana man u, thal ana man u, songkhai thang ana man ho, iti display bol u. Ti jong chu, themkhat a museum dang sem a display bol diu. Ateng le war dance. Thadou hon ti ga masa dang chu lam jong kitho. Ti tabang kibol thei ding, ateng le la jong. Thadou chu ni, la them diu chu ti ta sia chu. Atao chu Changkung anga thiboi khu la sem gam le ta. Artist ho. Chomkhat te revision bol diu ta. Tua chu Thadou war, Thadou gal la jong chu sem thei ham. Ateng le cultural dance ho, ipi tai bol thei ham. Ateng le kou ding ho chu, Tripura a lengpa khu, Thadou chu ma. Doctor Lungkim te lengpa chu khu, Thadou hi chu ma. Athisan khu kati. Cha, Kuki te lengpa hi tia, eiho Thadou pao hi, Tripura gam a khu, aga hilsah chu, missionary evangelist ho chu. Cha chu kadong khu, tok hi ni chu chu, na pa ni lou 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 le. Amin Darlong hon pao ni a. Adang dang hon pao ni a, chu Thadou pao, Kuki pao da ga hi. Kuki ni ho da. Chu chu missionary strategy chu chu lo ta. Ateng le Maharashtra, Manipur, Meitei leng te jong ko ngai a. Ajeh chu Meitei ho jong kikhen thei hilou, thusim nei. Ateng le Zeliang ho, na, Zeliang ho, eihon ina huhdoh ho, Katang kiti ho, Zeliang ho. Ateng le Chinga Khamba ti ina panpi ho. Ateng le Mao ho, Mao ho ni ko koi te chai. Mao ho ni ko diu. Ateng le tribe lamkai jouse, Thadou hopsa jouse, British High Commission, eiho lang ko, Calcutta, ama ko thei ham. Ti ho tabang chi ko uva chi thupi tah chi celebrate bol uva, commemoration bol uva. Christian chu le tua kasei human right now apply bol thei ham, or bol thei ham. Ateng le chu Thadou gal chi ho dinga tua jong hi ipi impact um thei ham ti ho hi. So hi ibol uva, chule eiho dinga ipi impact soh thei ham ti ho. Tuni a isei bang uva chu, development seina uva chu, amang ding vang bol lou ding ta ta hi. Tong ding lou, tha bang le bol. Ateng chu le, ipi ham bol ding sum jong ha dam dam le, ani te. Union Minister hon ko ding, thum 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 le, ani. Eiho ni a, khat chom nom thei dan, yo chu, sa ho chu, keiman ni a, ka hi, nung ya so thei ni a, ading sei thei sei ba ma le, ngaidam ni ka thei. Hin doh nom chia le tua, nan sei chu a khep jong chu hi mai thei hi. Hijongle tu toh kitoh a pangdoh thei ham ti pa chu kati chu Thadou hi Burma pana hung kipat u hin, aban le Mizoram jot pa chulai a hung u na. Tia sei uva chu direct tia chu. Tua, Manipur a khu, foreigner kipau na. Chupa khu, amo amaho dinga chu asei ko mi khat ham. Na. Ahung chu, amaho nga chu, mas chilai a phat na chu, jong chu nan sei kinin, chilai cha boundary lu lou. Manipur a hung na chen u, Burma hung na chen u, international boundary jong kikhen phat na chu, achom chom a tu national government a chu, hung kikhen u le, achom chom dan a chu um doh u. Chipa chu, hitia chu sei sanga, agam a hi, chilai hung indigenous pi, chilai hung indigenous pi, masa ka pu ka pau te ho chu, imacha boundary um doh u, hijongle, chi boundary kikhen a pat na hi, chom chom tabang a hung um doh u thei ding. Tia sei thei, hijou lou ham, ipa chu. Chu chulai a chu boundary um lou lai chu, international boundary um chu lai chu. Chua chu, tua Burma ti sunga hung chen, chi India, North East India hung chen soh kei chu. Ahivang eiho chu, migration chu kati hi. Burma a kona hita khu hung uva, lampi chu kasei thu ahi na. Kasei thu ahi in, hita chu ihung uva, Mizoram, tua Mizoram khu hilou lai chu. Mizoram hilou lai chu lai jong chu. Chua khu ihung uva, ihung chen uva, ta ihung uva, North Cachar Hills ta ihung uva. Ihung uva, chua chu, Naga hon, eiho hi ahung kha hi ve ati jong khu, adih chu dih ahi chu. Amahon achen masa. Jan hi a chu, amaho national worker ho, kimuto chu lamkai ho. Kimuto lam a, kan sei chu. Chi British ho hung hin, Kohima hi ala lou lou. Chua chu British ho hin, amaho changa chu, la den ti le, la lou lou phat na hi, Cachar langa che uva, Silchar langa kona, Meitei phaicham a hung lut uva, Meitei lengpa koma nei kithopi, ati le. Chua chu eiho, Old Kuki ho jong, na, chua chu, Old Kuki kiti a lou ma ta chu lai chu. Lai chu, Om kiti a dang mo kati. Hia chu, eiho, tua Thadou group jong, ati le, Old Kuki group jong chu kithou uva. Asei uva le mun Sakang doi jong choi, mi Om jong ka doi thi mi. Chua chu Kohima khu athim uva, akap. Hichea kona khu, Meitei ten alenggam khu expand abol. Hichu asei thei ma. Hichu thusim chu dih bou. Meitei ho jong Burma hung kipan ahi. Naga ho jong Burma hung kipan ahi. Eiho Burma hung kipan ahi. Naga ho khopi Burma chennau chu Magong kitin. Thadou ho khopi chu Pagong kitin. Meitei ho chenna mun khopi jep chu Kabo kiti. Ken pu na sim uvin, Meitei kiti pouvin, Matai kiti uve. Tua, danger ka khat chi tong te, tu chunga ding thum pa sa bol ve. Chi hi iti nan diu ham ti pa ta chu. Chi hi i nan uva, chi hi i khel dan lou uva ahile. I bon chu kei foreigner ihi. Adeh dia chu Churachandpur ho 70% foreigner ihi. 1951 na ahin sim uva ahile, 1951 a chu hoila register ipi pi mo umlou. Churachandpur sim uva ahile, adeh dia chu Churachandpur ho. Eiho chu 18th century chu Churachandpur ho, 1970 a hung chom lou nalai chu. Chu atamjo khu 70% foreigner chu. Amavang chi chu ipi a hithei ham iti a le record umlou ding chu. Amavang ihi diu hilou chu eiho chu. I gam chu border country eiho gam chu eiho ancestral land, Naga hon ancestral land, ancestral land. Eiho dinga tribal ho dinga ancestral land chu border country ho hi. Chu eiho dinga ancestral land. Chi chu eiho chu foreigner ti thei. Amavang Meitei ho hi hisa ding ti. Chi chu i nan ngai. To request the Government of India to declare the 17th March as national holiday, et cetera ti pen hi tampat specify man bol tham ni ding suggestion man ni ipi tam duang chu payam khat toh khat sei ding ko na. Tua, Manipur State na khu Jadonang ti holoi, ti holoi, ti sia chu criminal hi. British ho khang laiya criminal ahi uva chu freedom fighter a akisei doh kha uve. Ahivang activity mo mo chu, abih tah a sei vang criminal ti tah a sei. Amahon bon, State holiday na, ipi ham, Khongjom Day ti ho, nikhat jong hinglou gal ho bon, chuti holiday a observe bol thei uva le, eiho Thadou War chu 3 years is. Chuchu eihon jong, chuchu ibol thei u ahi, ithum thei u ahi, India government koma kati. Chuchu meeting a kithum ta. Thadou War. Chuchu 17 kati chu 17, report ni a chu 17 March 1917 a hi war declare bol. Tintong in meithal kap chu. 17 March. Thadou War. Thadou, ta Khongjom War ati dong. Thadou War. Question kan dang nom. Ahile, Kuki a, lekha jousen, writer jousen, Kuki rebellion, Kuki uprising ati a, why hon Thadou War ati. Ikan dang nom, proposal jong le. Centenary ti le tai. Union Minister ti jo name ko sa. Dan tai le. Centenary ti ma na sap te. Hello. Sap kang te ani kiti uva kum thum jen gal ani kisa na India independence ti kha. Achuti hile, ipi tina Prime Minister of India ho beh chu kum thum thei lou ti kha na. Kei gel dan ta ha ding ka tahsan poi. Centenary kimanna, sap te kisatna. At present, we are a part of India. Alampi um thei kati proposal jong, ibol ding ta bong jong le, Prime Minister beh target le ti kati. Achuti hile tua kan dong sa question chu clarify nen bol. Prime Minister ko ki. Chu capacity a um tai. Ati na pa, Thadou War kiti chu ham tia le. Eihon jong, British hon, eina sal chu. Ahi chu British hon report abol hi thupi ahi chu. Ahi chu, America hon British hon report abol la chu kiche che kha u. Amavang, eiho Thadou ho chun Kuki gal ti kha lou. Kuki gal ti kha mai ho. Kuki pa ten Kuki gal ti kha lou. Ti kha lou. Thadou gal. Mikang te toh Thadou te gal. Chuchu ahile Thadou War, indigenous. Ahin, Kuki rebellion kiti hi foreign, sei da. Siki Makhai, ahilou Siki Kuki kiti masang pan kijai. Tua nan seina chun, Old Kuki, New Kuki kiti khat um e. Ahile hiche Old Kuki, New Kuki kiti hi PS in Zalengam ajihna tah a ana mang e. Ahile hiche Kuki chu ipi tile Old Kuki jong New Kuki jong um kit na, ahile hoilai a source ham, ipi ham. Chang chu British ho ma, eiho ahi, British ho ki report chu. Hichu ipi ham tia le, tua kom kiti adang ho, eiho sanga hung masa chu Manipur gam, hilang North East India hi kiti hi. Eiho sanga hung kichau lut masa hi a chu, ta India si chu la British hon identify bol chu, tribe tamtah ana bol chu, chu chu Manipur sunga chu, amaho chu hung masa hi va chu. Amaho chu Kuki ana he. Ahile eiho Thadou ho hung phat uva hi. Eiho chu New Kuki ti lam ho chu Old Kuki hung he chu. Yes. British hon. Neocha kan dong. Ahile, tuchun lamkai pun jong ahin seitan. Isopi ho, Kabui lang ho in, Jadonang le Gaidinliu, freedom fighter atin, India International Flag abol uvin, freedom fighter in aum dap peh jeng e. Thinglhang a chen lai jin keiho kho toh kinaicha kahiuvin, amaho chen le Kambui le akho jong. Amaho hin detail tah a kisei hih jongle, alhangpin themkhat kahin sei nom e. Meitei pa nahol ho, Potlang kho ho, amat uva, Jadonang le Gaidinliu hin gulpi avah uve, agulpi an dinga atha uve. Hiche hi Milong ho le Meitei ho kigal dinga aum phat na, ipu ipa te chun Songpi Sap ati uve. Chulai chun Churachandpur a Songpi muna khu SDO ana um ahi, sub division, Manipur hi sub division ahi lai ahi. Amaho chun case ana tan peh uva compromise abol uva, British political agent lamkaina a compromise ana bol uva, hitia chu ana kicham ahi. Vainunga hitia criminal case a um kimante chu Jadonang hi British ten phatseh a ana khai tale, gaidileu hi numei ahi jeh in athat pouvin ahing hoi uvin. Hijeh a chu phat sottah pi hinga Nagaland a gathi ahi. Amani thusim chan chu detail hi hijongle kahet chan kahin sei ahin. Amani bon hichan geiya criminal case ahi a, freedom fighter min aput thei ahile, Thadou gal ana san ho hi kum 3 jen gal ana san uva, British te noiya um nom louva, umlou dinga freedom fighter mong mong ahiuvin. Hijeh a chu tuni a hi mipi ho le lamkai uvin pha nasa ahile, hiche galbol ho hi freedom fighter ihiuve ti hi tuni a hi iphondoh uva pham ti hi, British record hihen lang, Indian record jouse a chu Kuki Rebellion kiti ahi na. Hiche chu iti lang panga ikhel thei diu ham? Khelna ding iti plan nei ham chu chu. Tin British, koi ham thupi tah tah ko ding ti ho bang chu accept pi diu nam hiche amaho record na umlou ti kha chu. Hiche chu question khat ahin. Ani channa chu Professor Gangumei Kamei in lekha khat ajihna a chu Kuki Rebellion kiti hi alamkai chu Rani Gaidinliu ahi tia ana jih kha khat ahi. Jadonang a Rani Gaidinliu ahi tia ana jih khat, lekha khat aumin. Hiche base a chun All India level competitive exam ho a jong hi question hung kidong jingin. Tuchan in jong hon counter ibol ding pouvin na. Hiche iti counter ibol diu ham hilou le, ipi step la diu ham hiche themkhat in hiche thei ham. 17 to 19 a Rani Gaidinliu le Jadonang toh Gaidinliu a hi 1930 lang a kimat. Akum lo. Asei bat jeh uva chu na. Ana sei kha, ana jih kha, khat um jeh a chu competitive, ana sei man khat um jeh a chu competitive exam ho a nge adong jing uvin, option a chu Rani Gaidinliu Jadonang tia ho jao jing. Chu clarify bol thei diu ham, hilou le iti bol diu. Bol thei chu history professor ho. Hiche topic chu, hiche supplement ahi na. Okay. Ken jong chu kana vet ahi. Government of India record tah tah, British te tah tah. Tua Nehru Museum lah jonga, archive lah jonga, hiche Thadou War hi umlou. Kuki Rebellion, Kuki War tia hi 1719 hi um hi. Ale, eiho tuin, hiche hi Thadou War tin declare bol u jong. Historical fact chu eiho capacity a change um thei lou. Hiche base a hi iche uva in i Thadou history hi ijih ding a le, laiya na hi hiche historical fact chu kiga tou lou na. Hung che chan 1956 a recognition imu na uva khun. Chulaiya khun Kuki a pat na Thadou tribe ma hung kilut le. Hiche chu historical fact hung pot ding ahi. Tua 1719 a pat na hi Thadou War a in bol uva ahile. Government report jouse chu la eiho capacity a khelna ding lampi umlou ahi. Hiche eimahon ithil jih pau chu chulai hi report a value jong. Tua navin sei banga chu hoilam khat exam hung kidong Thadou War kahi le ka mark minus a che ding. Chutabang historical facts ho hi eiho khel theina ding lampi um poi. Chutabang declaration ding hi phat le historical facts 1719 a pat chun che tou tin, a report chu jih u tin, ipu ipa u galhang hon chun jih tha sa, jih tha u tin. 1956 a recognition imu na uva chun hung chom lut u tin. Hiu hen, Meitei te issue foreigner jong chu bei ding ahi. Ahilouva chulai Thadou War ti uva le, Meitei te pansahna jong chu eihon Thadou War hi historical fact neilou hin 56 masanga chu kisih lou hi. Archive ma kikoi ho a khun mun khat na Kho khat doh le keiho Thadou te ati. Mun khat doh a le keiho Kuki te ati. Hiche chu ipi ipu te hon, sap te hon aga doh jeh a chu, amin adoh ho. Asei sei chu mun khat na Thadou, Thadou aum in, mun khat na Thadou aum in. Hitia khu um ahi. Hiche ho khel thei ding ngai pon, amaho a thil chu kati. Hiche Thadou hi hoitah cha a historical fact nga chi diu a le, 1719 pa hi Kuki rebellion na in la uva, 1956 a ichi uva, laiya pat na khu masang isei lou uva le, hiche laiya pat na ipat uva le, mailam a tamtah hung ding chapang ho tamtah isuboi ding in kamu, election lai ho. Amaho sunga ikhat controversial a hung chi ding in. Eihon la declare ibol chu, akhet chu, bot jou lou ding in. Hiche hi jeh chun hiche declaration chun on the basis of 1719 chun hung chi u tin. Tribe recognition imu 1956 a chun lut lou hitin hin. Meitei ten 1951 cut off pa jong khu ihoi diu ahi. Meitei ten 1951 cut off abol nau pen khu hile, Thadou tribe jong chu foreigner ahiuve. Hijeh chun i history u hi pai louvin, i chin chiu hitin laiya khun clear hung kibol to khan nang hile. Chi, khuti lou a le, ibol khel uva le, tuni conclave mai lou le, tuna isei u hi, ibol khel uva le, ikipat nau hi, step khat na ihon nal pai diu hin, ibol kha uva declaration hi hoitah cha a chi a, history a um thei uva, a um thei a le, another 100 years a jong chu Delhi conclave record ti pa chu hung kiphong ding ahin, nang le kei vang khat cha um lou ding. Hung kiphong ding, nidang a ipi ipu te jong thusim asei chu tua pa te ho tamtah in jong thusim a nasei uva vang history a fact nga kimuna a book tam lou ahi. Ipu ipa te ho hin thusim hi asei tho uva, tua i kong tamtah tah a melchih u ahi. Tuni cha doi thu chu khat cha jong het lou ahi ta, inei talou ahi. Chutabang ahi a chu, chulai a hi khel diu a le, hilai a pat na chu, hoitah na Kuki rebellion chun chi chiu tin 56 a chun Thadou a hung pot leu hen. Hilai a chu history u chu hung jang ding ham. Ibol khel le, Kolte la ti la vang chu mei mei lang foreigner hi diu. Acha. Thadou kiti hi, U Seiboy in literature thu ahin sei a chu kan kha sei ta che. 1890 ijat ma chu Thadou Slight Notice of Thadou Grammar ti hi, that British anthropology hon, administrator hon hi ta. 1904 a hi Hutton in Thadou Grammar ti chu. Hichu ivat Calcutta, West Bengal Calcutta hi pansa uva hi kati British te. Chua kona hi Burma lam, koi lam chu North East hi vai pu. Chua chu, ipi dinga Thadou Grammar chu hi ko ko ham, hi Pharisai ve na he le. Manipur a hi tia. Manipur a hi Thadou pao hi second language. Meitei pao ban. Hichu record. Chua chu British administrator ho chun Thadou pao he na va he le, allowance hung be se. Atalou na tam ahi. Chua chu Thadou Grammar le ji ko ko, hi ta se. Chuti le mo ji le ta. Chua chu Thadou kiti chu, hiche British ho record na jong um soh kei ta. Tua eihon Kuki Rebellion kiti hi hoilai bong a chu British ten record abol pi chu um le ta. Amavang British ho lekha hi jong isim a hile, hiche gal a Thadou ho bou hi. Thadou ho bou pang. Ahile, khel kiti hi imacha khel mong lou. Masanga Madras khu, Tamil Nadu sei sei khu Madras ti chu. Ta Tamil Nadu ti ta la. Chennai ti ta la. Calcutta khu Kolkata ti ta. Bombay, Mumbai. Thil chu kati. Assam ti khu tua Assam. Chua chu indigenous people group ho chun ama ama indigenize abol ngai ta chu. Chua chu India sunga jong adeh deh ho North East India hi British te lampi jouse kikhel ta, indigenous abol ta chu. Lei ho jong hi Indian na indigenous a hi lei ho kisen British ho semse se sumang kan ta chu. Hitobang chun chua chu agam mi na me ama indigenous ikhat pao, ahian culture a hi deu hi khel ta. Hichu hi a le hichu cha problem lou. Khel mo nong mo ahi chu we have right. Right u nei chu khel chu. Ahian le right khel a ding ang chu approach bol ni ang right u nei. Chua chu bol mo poi. But it depends on our potential, eiho capacity. Zogal to Thadou hi khat chu themcha khat, akiteh khat chu. Independent thima gal kisa. Ahivang chu kimat le jong chun pon. Ahivang eiho chu 17 March a hi declare bol a, 20 May 1999 a close bol chu. War le. Chea chu we have right to commemorate. Tun chan challenge bol chu. Chea chu tua eihon lekha hina vang chu, tua Khaithang, ama um talou, aman MA thesis a chu, Thadou War, ti ana jih ta, 1960, 68, 69 lam ta, ana jih ta. Chea chu recently, Doctor Margaret Haokip, aman Thadou War, le Manipur University a, ajih a, PhD mu ta chu. Chea chu cross question tamtah bol, defense bol. Ipi ham, mi sei ta sia, iti nan, Thadou War hi ham, ti le. Point ho chu pi a le, ni convince. That's we can convince the whole world. Convince bol le, so we have right. Chea chu problem um poi. Sir. Sir, kha, tin sei uva le hin, ka lunga hung kilang khat um, hung kilang kiti le. Anjo a nan sei na a chun, Meitei te in, nikhat cha jong hin lou chu tu chan gei in, ka Khongjom War ti na. Eiho in, kum thum na sah lou chu, Khongjom ma um doh thei poi. Tu le tua recent example jong chu, ILP movement a chu Meitei ho khat seh seh thi na hile, nasatah in, Manipur a khat ding ho, chang ipi a, ipi an sah uva ipi ti an man diu ham na. Eiho mi koi ti uvin chu ima hung hi kit lou mai thei na. Tabang khat chu, eiho hi, eima le eima hi, i value kihet lou ham, ipi ti ham ka i um in. Achule tua jong chu, hiche gal pa hi, eiho in, Thadou gal seh seh ahi, i sei u hi, hiche aphat kibang chan ahi, hiche khu Zo ho in jong, Zo gal tin observe bol uvin na. Zo gal hol ti jong anei uvin. Eiho in tua hi i gel uva le hin, ahi thei lou, na pa mi ha sung. Hiche i gel sang behseh jing uva. Akoima government in hetpi u jong le, ui ban na sah na, Thadou gal chu i kiman u le chun, jing lou ham. History chu i man jing u le history pa chu, history a hung um ding hi bou na. Achom bia, biang khat chu history hung hi ding bou. Hicheng chu i man uva le chun history a hung hi ding cha kona chu, biang khat na chun adih pa chu, chu ai sei u. Competitive exam hi ana ti pi jong le chun hung kidong thei hi. Ahivangin chuti, ahi thei poi ta chu i bol da uva ahile chun ahi thei lou a um jing ding hi, ti pa khat chu, hilou dam ti pa khat chu na kan sei nom ahi. Achujongle hiche chungchang a hin, hiche hi phatah a, tunia hi i sei lha thei uva ahile, man ding a, pha i sah uva ahile, hiche a dinga committee ho jong chu, athen mun a chun pha sah ngai lou hitin. Phatah in hin mang leu na, i pu i pa te ho, lhagao jong kipah dem, i pa hi, ipi ti i gel u ham, i pa chu question tobang kan koi nom. Eiho ni man lou a, kon man lou. British hon hung man pon pon. Delhi a kona, Home Ministry hon hung man pon pon. Eiho ni man lou, kon man di. Man ding chu ka nom mama jeng in ahi jong le. Tua, nangin nang sei le British te source a chun Anglo, kha, Thadou gal, ti Thadou gal chu kimin phat na ti. Ahile, hoilai pen tah chu, Sapten lekha ana jih a hi, Kuki Rebellion ahilou Kuki War kiti ana pang kha am. Ahilou le, hiche pen hi Indian history na hon, ina jihpeh kha ahi vang, ti ka het nom in tuni chan geiya. Ahilou le, chulai khang a chu eiho research scholar ana um da ham, ka tahsan behseh pon, PhD ana bol a, 50s, 60s vel a chu. Ahi chulai tah ka ginchat dan a tamjo Bengali historian hon ina jih kha pi ham ti ka gin mo ahi. Ahi chulai tah chu eihon, tu khang hin, iti sei ding ham, Marxist lang le movement in homeland, independent ti pha hin. Government of India memorandum kiproduce hi Kuki, British te na sap te, Kuki Rebellion, iti u le. Ichan gei ham khat mihem lungthim in chu adet tai na. Ahijongle, tu hi, eiho Kuki te hin, Naga Federation jui dong, kijui ti ham lang hile. Jan hi nai chai, tu kum ahi lai. Tua Jadonang, Jadonang tham na. Ama, Program lentah khat Vigyan Bhavan a mang uvin, Prime Minister pa hung kache. Kati le, Kohima te hung khat chun bronze statue lentah khat tung le ti kit. Ahivang Naga chun, hiche Jadonang, Zeliangrong ho chu Naga tribe khat a accept bol thei chun aboi pouvin na. Eiho chu tuni boinau chu Thadou Kuki a boi ihi jeh chun. Tu chun Kuki Inpi bang chun hethem hen lang. Hiche Thadou te chu Kuki tribe hethem hen lang. Hiche kibol jeng thei, agom a gom ding, ahinla bol ding kiphatsah uva committee chun, kimin u la gon kha ta, hiche lang point of view chun kihoupi hen lang na, celebration chu continue thei to. Tile, kei phat, kei gel dan jong man teitei ding pha kasan. A fact pa nasei adih pa chu, ijui u ngai na, adih lou chu, history hon distort la bol kha ta u. Chuan tu kha chu kisuh ding ngai kasa. Achuteng khat ka mu to thei kit khat chu, Kuki Research Scholar Forum ati. Hiche bang chun Thadou Research Scholar Forum la inei teitei u angai in, Thadou history a thil dihlou ho hi, tuni a hi suh ding ngai, counter bol ngai in na, facts distort kibol ho hi, tuni ho man kibol lou uva le, hiche themthem le chu history ka hun chese a, achuteng Thadou deilou hon bang ichung uva hitai, amaho literature based ho ti toh bol uva le, tuni i hanmo nau khat in kamu in. Hiche ka chun declaration uva hi, Thadou Research Scholar Forum ti hi, ana kisei ding jep sa in, I think ipansah thei uva le. Eiho sunga mi a lam, alunglut thong chu pan thei lou tin ka thanom. Chu kahin sei, kahin be lam nom e. Kuki Rebellion kiti hi class 8 history a chun paragraph khat aum in. Hiche kal khu kahet lou um kit pon, lekha kijihna ahin. Saint Mary's Hospital ahi. Thadou gal kiti hi kahung jah le naicha hi kit in. Keiho veng lang hi, keiho lang khu Thadou gal ti kahe lou. Ahivangin, tuchung Henglep kache in hile, MLA Manga te pu chun, Paul hena khun. Hoitah in song kitung kit in, lim chu kahin la doi nai vangin aum poi. Apupa chu Thadou gal in 1946 a chu Spain a pangin kijih kit in. Na, chule 1975 a Khaikhutinpao Kipgen kiti in MA thesis a chun Thadou gal kijih kit in. Chule tu ningkum lah a chun Doctor Margaret in PhD amu in, Thadou gal kiti hi. Seitam ngai kasa behseh pon. Thadou min a um hin, Thadou hi jiu chun Thadou gal tia kihe. Holai ham khat na report khat ana um a le, hiche chu base u hitin adang a chun Kuki kijih jong le. Hiche chu ibol uva, iche jeng diu. Kuki hon, Kuki hon abol leu, anom le amahon kibol uvin tin. Eihon ibol diu pa chu jang pet na Thadou gal min a chu ibol uva hile. Neocha khat neo le ipi hi mo na um am ti chu ken kaga sei nom in. Chule, Lusei Kuki Clan Office in le 1892 lah a khu. Eiho hi New Kuki, New Kuki tia kisei hi, min u hi eina kihet lou u ahin. Ahivangin William Shaw khan ahin tin le, New Kuki kiti ho hi Thadou ho bou hi ati phat na chu, Thadou, Thadou tia hung kijih kit ahin. Hijeh chun seiboi ding behseh kamu pon, ahi tia khun Thadou a kihet le hiuvin, chule Thadou a thi ding hi jiu chun, hiche centenary celebration hi, ahimo behseh le 79 man jou lou jong le, 19 pa khun kimang jong le, ipi asetna um am 2019 ti jong khu kaga dei dan hi kakipah e. Chulai chu kiche ding kadei khat chu ipi ham tile, eiho indigenous Thadou kiti indigenous. Chua chu eiho hin Thadou a bou kihet u chu. Iga bou Thadou ga le. Pami ho chun ipi sei na, Leilon Kongjai lan ti chu la. Leilon Kongjai lan ti chu. Chua Rong Leilon ho khun, Khongjai Meri ti, Khongjai Meri ti chu, Kongjai ho ga ti. Achea chu adang ho chun min chom chom sa ve ta uva, eiho chun Thadou gal, ipu ipa ten Thadou gal ti u. Kuki gal ti, ti mai sai u. Mo British pami ho chun, achea le committee ti ka lo ma sa chu. Eiho hin, ti gal ti u. Chule Naga gal ti kit u. Ipi tile Thadou gal chu ni ti ho. Ti opponent ho min a chu gal kisei ji na. Tun Hmar gal i kit uvin. Tulha khat ni LK Bung toh kihou bou le. Kuki gal ahi ti na ama chu. Ale, tuhin ken Hmar gal kati na ti chu. Paite gal kati kit ni le, kaloi ho Guite ho khat in, Kuki gal ahi ti kit na. Ipi tile, eiho le ho chu Thadou gal ti a i kimin bou ham chu kau chu het ti ma se. Chu khat. British ho toh kidou vang chu Thadou gal ti. Adang hon gal chu. Ama vang chu ho tribal conflict ho hi, unfortunately, Kuki min a Hmar ho hung sa ne. Vangset hung ta khat chu kati. Ateng le Kuki min a chu, Thadou ho jong sa, Kuki min a, eiho le ho sa. Thadou. Ati le Kuki min a Pai, Naga ho sa. Paite ho sa. Kuki jong gal ho. Ahile langkhat a Thadou, thakhat chu, Karbi Anglong a chu. Karbi Anglong a chu langkhat a jong, Khongsai panga, langkhat a panga, langkhat a jong Chongloi jong panga, langkhat a Chongloi panga, athi ho chu Thadou ho chu. Kuki ho le Thadou ho, kisa le Thadou ho thi chu. Karbi Anglong a chu la chu. Bus a katou ahile, kaho hung kihu chu, chulai tah chu na. Khat pa chun, Thadou ko Kuki alag alag hai, ati chu. Khat pa, ekdam alag hai. Mi ho chu. Ipi chu, problem chu kati. Thadou sunga galhang sese ko. Amaho sunga galhang sese chu kati. Akipah, namaho ma. Thadou Council President pa in, amaho sunga galhang um sese a, amaho sunga an ji hi. Thakhat ni ve ji, a group na hi ti a khat a bol ji. Hia chu eiho hi, hiche gal a chu eiho a seh seh hi popular tah a sei, mi a hi kisei lou. Na, ahivang eiho chu Zo kiti jong chu hi le. Yes, na sei, ko ka pom na ni. Zo kiti jong chu hi le ho. Chuti le Thadou kiti jong chu hi. Tun a Zo in Kuki gal kiti le ti ho chu, amin. Adih tho le. Hiche lai a hung um lou thei le na chu. 22 tribe ho hi, tu hin Kuki a min a kin na. Adang in kisei dan, Kuki gal kiti jeng na. Phade, tua hi Kuki a min a hi, 22 tribe a hi, 21 tribe hi um talou hi. One tribe Thadou ho hi. Ahile, Thadou ho chu, ipi a Thadou gal in ti dam ti. Hiche a ni kijih e. Thadou gal, Zo gal, iti kijih e. Hiche a chu Thadou gal iti chu sei lou. Thadou gal iti hi vang kichat diu ham la ka thei. Kei chu ka kichat diu. Thadou te iti vang chu Thadou gal iti ve. Amavang, kei kithuto hi ma bona. Zo ho chu Kuki ahi. Thadou ho chu Kuki ahi. Kuki gal tiu te ti hi. Ahung doh thei le, Kuki gal ti ahi. Kei bou hile na hin, chomcha kisuhlimna phat hung mang ti mo se. Action nai sa diu hi. Luchang leng kou up le ken sa diu hi. Luchang leng kou up le ken, up le ken, up le ken. Luchang leng kou up le ken. A kon cha pa kaya. Luchang leng kou up le ken, up le ken, up le ken. Luchang leng kou up le ken. A kon cha pa kaya. Tuhin, tua isei ho jouse chu, adih in, Thadou gal kum 100 lhinna pa hi geldohna neitei dingin pha akisa tai ti chu akikhom mipi chengin isuhdet u hitalou ding ham. Nanop vai mo, khut dong ute, nop mo le, kipa me khut beng ute. Ngailut jal a, share nabol nom ten nabol. Nabol te ti bol e. An ti ta, phat chang ding chu kiphat lou e. Ipi jongle. Ai ko lou li chun. Resurgence of the Thadou tribe kiti pa chu a theme hi jeh chun chu neocha la sei ding le. Resurgence jani jingkah a pat jong la sei ding ahitan, tun sung jong la sei ding. Ipi hitale, identity pa chu ipen hi in, hijouse identity chu kitup lou a le, maban kicha thei lou ti pa chu hi le. Ibon ba, lunggel chih chu in sei ding lou ding chai. Ken jong, lunggel kanei. Ahinla, isei teng ahile. keima identity pa chu, ken kakikou chu khat ahitan, min eihetna pa chu khat ahi. Min hetna dinga akhoh pen khat chu ahile, midang kidingin, ijat ipao, ipi ham icheng khompi hon het dan pa chu le, legally recognize kibol khat pa chu, hiche chu ahi. Hiti hi a chu, 1956 a chu a Thadou tribe a recognize ni ha government in ana ti ahile, hiche a kona chu tribe kilah le chu, hiche a chu kakihe tai tina khat a na, tribe identity pa chu Government of India kilah khat ahi. Chuti bang ma chu isopi ho, paolam, a tribe, tribal affairs a, umna kana um in ministry a, a criteria koi vel a le khatcha ihin lou ahi, na. Ahinla, eihon Manipur context a dinga chu, ipi ham iti ahile, eiho identity pa chu, achom chom, pao chom chom chu kibah lou na um dia chu. Nagaland lang hen lang, Meghalaya, chule Mizoram, ti na chu. Hiche a dinga pa chu, eiho hin achom chom a chu identify eibol uva ahile, amaho dinga handy khat jong ahi. Ahinla, hiche la chu ipi ahile, kapao, kanu pao, kamanna pa pa chu, hiche chu kilah soh kei hi, khat in Vaiphei kiti jongle, anu pao jeh a, a Thadou tribe a lah thei hi. Hinla, jan khat kana houlim ma bangin, 1956 a chu Thadou kiti pa chu phungin, mi min in adang a toh kibang louvin ana um ta jongle, a Thadou pa chu tunia kum cheng ho khatcha ko decision, proposal la chu ina um diu ding cha pon. Ana pedoh penpen ho chu lunggel neitah a ana pedoh diu ding cha. Thadou chu apedoh ta ahile, hichu phung thu poi tina khat ahi. Thadou chu mipi dinga kipedoh, government a kipedoh ahitai. Hiche hi, hiche tobang pao ho hi, tia na, ihet na, kipedoh ahitai, hiti chun, aneitu um theilou ahitai. Hiche chun, aphung aphunga, ama aman, kei Thadou identify kibol kiti pa chu. Apao a, identify kibol a, chuma chu Thadou hi jing hi. Kol khat chun Thadou pao thoi le, Thadou hi jing hi, nang nahipoi iti theilou hi. 33 clan city jing keu jong chu, a meaning um talou hi, na. Ahi chu, smaller group a tu, a Thadou government recognize phat a chu chun, abon chu kei a hin group ahitai. Ahile, hiche tobang ma chun, adang dang, a Kuki a um cheng cheng ho in chun, apao chu, chule jat pol ho chu, ipi ham na cultural chu ipi ham a, ihet dinga chu, chom chom ni chun government, government ban ti chu recognize a bol a bol, ache to te in. Ahile pao thu in kiboi kit ta jong, Thadou pao ti uva ahile, mi boi jong um na, Kuki pao ti toh. Hiti hi chun, law jui te hi, hi na dan chu, i stand u chu, chu hi a, Thadou chu pedoh ta uva ahile. A Thadou Kuki pao in kihe uvin atia. High Court in interim order eipeh uva, hiche chu pao chu, hiche chu, a tribe chu hile, Thadou Kuki pao a kila theilou hi. Thadou tribe ho la ngai hi, chuti lou ahile, valid lou hi. Amaho pao iti teng ahile, a court in interim order eipeh uva la, Thadou Kuki pao ti jong chu asetna um poi, athu mama a, legally base hi chu, adihlou neng na cha um poi. Hiche tobang a chu, mabana hi ikalson ding iti ahile, eiho dinga chu adang ahipoi. Thadou chu galhang ahin, hetna ahin, hiti chun, iti uva ahile, eiho idop sang u ngai ahin. Itho iget neo cheh cheh uva ahile, pu pa teu, tuni hin dam hen lang, alhagao in, thu sei thei hen lang, ipi bola kamin nasuhset ham ati diu ahi na. Mi tamtah dinga chu, hitia chu neocha kisip pha ahi poi. Eiman, Thadou ti aha sei a, mun jouse sei jeh a chu Thadou hat ding chu ahi poi. Thadou kahi tia nakihet ahile, natoh phat jeh, nalunggel phat jeh, mi nahuh thei jeh a chu min nahin bel ding ahi. Naha sei jeh a, mi nadandoh cheh cheh, nadanmang cheh cheh ding ahi tabang, tin kagel e. Hiti hi chu, kei lunggel in resurgence kiti pa chu, Thadou tribe hina dinga chu, akhoh pen chu culture, inei mi hiche pa hi ipi ti promote ding ham tia, Thadou Tribe Council ma hile hiche chu focus in tin. a research base a chu promote abol a ahile, tamtah ho chu, hiche dungjui a chu, mi tamtah in jong, ihet ding hon jong, adih dih a tulai thil in tamtah kihe talou ahi, ta chu promote bol a, machal thei jong ham kati ahi. Hiche toh kilhon chun, adih dih a tulai a hi, idinmun hi, masang tobang talou hita ahi. Eiho hin, isei uva hijongle, a-o hi lhagin ti. Thipbeh a um uva hijongle, thil hithei lou khat um hi, hiti hi chu. Tunia kei asei dinga hung jong kahi pon, pon la. Khat, mi jouse, kei kahi tia, nangho bolna hung jong kahi pon. Athadou a, a tribe a kakilah jeh a chu kei jong khat kahi tia chu hung kahi kahi. Anti, kasei jeh a chu anti Thadou kahi jong ahi pon. Mi tamtah in eisei hen, hiche kasei a chu anti Thadou iti jong le, dih git lou ahi. Hiti a chu, ilunggel eima sunga hi reconcile kibol a, ikhat them lou ahile. Iti jongle, eihon idohsang ding got lou, Thadou kiti chu itha diu ahi ti pa chu. Hiche hi jeh a chu, akhoh pen a, nang le kei in igel diu a, akhoh pen chu. Government a recognize hita ngal ahile, ikinu pa chu, hiche literature chu develop bol a, tua class 10, 11, 12, graduation chan a jong phatecha bol mo ahipoi. Hiti hi chun, pao theng hi um behseh tapoi, kei Churachandpur lam, kei Churachandpur lam, kei pao kimix a, kimix a hitai na. Ti. Ahile, a Thadou pao mong mong ti pa chu, ti ahile. Hoiche pen chu hi pen hiam, mi toh kihouna pen chu hi hi ham ti, research bol a hiche pen sa chu promote bol thei lou hi. Ipi jongle, pao hen lang, tribe hen lang, mi ho thei lou a, mi toh kitoh thei lou a le, athisa hi ti pa chu resurgence ti pa hi, mi toh kitoh mona ding mo ko hi ko ding ti pa hi, ipi chu. Masanga, ila gel tauva, ipi mi toh, ipi ham, ila kihou khel mo vang le, hiche manga ko, hiche mang hin, eihon jong lungdih pumin, machal lou le, mi toh, kimacha, ipi ham na kitong khom thei jong thei ti pa hi, ken kasei. Ahi, thusei dinga hung tu lou, kon lunggel kahin sei jing hi. Tun cha, ja da ding sei ding ka, thu sei a kakikoi hi. Chi. Koima ti jong kahe pon, ipi na sei jong kahe pon, ipi thil sei jong kahe pon. Ahung tu na pa ipi ti dia ka le ko kisei jing hi. Ahi chu, kichi ho ahi ti pa ya chu kahung hi. Ne, kakipah e. Doctor Seikho, lungset tah in aman jong, chate naote dinga phatchompi ding thumop tampi nei nom ahin phat ipi ding un kan ti me. Kipa me. Amasan kasam ana boipi masa hi um lang. Saolina kona kahung nalai cha hi. Ole tunia phatcha phat achaina langa neipe jeh uvin kakipah. Tunin thil thum kasei nom e. Eikikhopna sunga kahet ho, kangaito dan ho, mi phabep khat toh, an neh ding kum kakihou ji. Mi phabep khat lung jong, kana ngaito in, kei lunggel jong kana pe. Anop anop lou ho chu thil chom hita, kalunggel hiti ahi, ti pa chu kasei. Ahin tuna thu kasei ding pa hi phat kachan ding kahe lou jeh a kana hou ding ahi. Ahin chu avel a jong phabep khat kahung sei kit ahin, ti thil thum bou kasei ding ahi. Amasan, cha milim ho hi kavet na ahile, thil khat lhasam kasa. Literature langa kalung alut in, kalung alut behseh in, ahung chairman, textbook committee chairman kakai lou in. Tuni chan in kaum nalai in. Hijeh a chu, hiche lai pa hi themcha khat kasei nom chu. Cha alhasam chu, lekhabu lim le kolom muhtui abom khat lhasam kasa. Hijeh a chu, chujong chu koi be kit leu hen, student ho jouse le, writer ho jouse le, eihoupi u ham ti pa, kagel in ti chu, James kom kana sei jep in, ahin phondoh lou jeh in ken ja phon in kati. Ola phondoh dinga koi lang hin kati. I motto diu a, kadei khat chu. Bridging, ti chu leidoh ding na, bridging old and new concept. kati. Past history tamtah isei u, old concept tamtah isei u. Ahin tun new concept inei kit u. Hiche kikah a chu bridge ibol lou uva le, iboi boi jeng diu ahi jeh in. I motto diu pa chu bridging old and new concept ti pa chu nei leu hen, imajal peh thei uva, ilunggel hung kichen ham ti pa chu kasei e. Ahechen nom nom uva le ola neidoh kit thei uve. Tun tribe iti uvin, Thadou tribe akiti ham, tribe lai pa chu thil thum kamu e. Culture, custom and language. Hiche chunga chu ken tribe hi kamu e. Hia chun hiche chunga hin tribe thu pa chu culture ahi ahile, khantouna langa kagel e. You are a culture man, iti ham chu, nang civilized nahi. You are no longer barbarian. Ipu pau ten kai pele kachen chu tunin, toka nal ta ka, sanghol hoi ta ka, ichen tauvin. Sapte a i copy uvin, sanghol toka i neo si. Ilunggel dan un sapte a i copy dan, tun sapte kati le. Jan hi chun koi ham khat, mi kangte ti, kei jong ti kasan, eiho jong sap hi gam ta. Hia chu, sapte ti le, eiho jong chu sapte hi ta, mi chan dan, culture chu khel dan. How do we behave? How do we carry ourselves? What is our attitude towards other people and ourselves, among ourselves? Hiche attitude pa chu isei phat uva, hiche culture a chu igel u ding kamu. Chuteng le, ikikhop teng ule hin, i motive hi, khatvei vei teng le, iche val jeng chi. Hia chu motive jong le culture, sorry, attitude teng le pa hi, phatecha neo tin chepi le hin, nom. Thil khat ibol teng le, sappao in tho, sappao a hi definition het le la, sappao mong mong na um. Hia chu, sappao in man teng le, what is the attitude? What is the motive? What is the motto? In ti teng le, a definition pa chu het u kamu. Hia chu culture, tribe in ahop chu culture ahi a le umchan pha. Khantouna lama machalna, ti le culture pa chu. I maintain lou la, i ngol chu bu lai uva, mi lu la, mi lu la lai chu tho tho jeng ta le hi. Chu chu culture hi lou. Hia chu, hiche culture pa chu old concept and new concept motto a kahung che. Chuteng le custom, eihon custom khat inei u, hiche custom chu dan iti u. Hiche dan pa chu tulai khang a toh, masang lai khang a pa chu chekhom thei na, achekhom thei lou le, hoilai tah chu chekhom thei lou le, achekhom na ding ngaito thei ham. Hipa chu kasei nom. Tun, athumna pa, language pao ahi. Thadou pao kiti chu. Tun Thadou chu hung sei le, themcha khat nahung boi diu ahin, naboi diu jong kakipah thou e, tu masanga sisia, TTC president pa, naboi u la kho poi e, ati ho le, adang ho ni, naboi u la kho poi tia, sei ho la, lai ho ni. Hian chu tun jong, Thadou kiti hi, it is not name. Tamtah naboi diu. Thadou chu Thadou amin hilou. It's not proper noun. It is a title. Example chomcha khat ga pe u. Genghis Khan is not a name, it's a title. Emperor of the world. Kiti Thadou chu T.S. Gangte in define abol a, brave warrior ana ti. Hiche chu Thadou kiti chu ama seidan in, Burmese pao ati hi chu. Tuna hung khom jouse chu people of the brave warrior. I language chu language of the war, brave warrior ihi ding. Chuti in pao chun, chuti le Thadou chu cha chun che le, tuna in neta ka masanga pa sei pha in chu, lungdong lou. Ama in, lungtah kipah tah in. Ti pa chun sei. Hia chun language thua, Thadou jong, kot i hon len diu. Paite hon, Paite pao tho jouse, Paite a la lut hon. Chuti le Paite pao tho jouse, ki Paite sa hon. Hangsing jong, Singson ho jong, Paite la. Na, akimisa dan chu, la la doh pi ji lou. Pu hi lo na om ni. Chon chu ka la doh pi ji ni. Ai, ka chi te la chu, oh, keiho chu Singsit ho kahi. Ahilou, keiho Hangsing kahi. Alekhabu a, amin luma a Hangsing kiti tho. Ahivang loi a, loi doh pi khat cha ni. Chuti Hitobang a chu eiho lah a jong Thadou pao tho, atho uva ahile, ipi dia nang Thadou nahi poi ti thei ding ham? Hiche concept, idea pa chu, i attitude pa chu ikhel u ngai ti kasei e. Hijeh chun tunin student ho jong nagel diuva kadei chu, TSA, Thadou student nati sang a chun, Thadou Speaking Association tileu chun kanom e. Ijeh inem itile nahung kikhop khom teng ule student hi alhom behseh in. Ahin India jang, university hung loi bang chun, khangthah iti a jongle khangthah chu, atunga kona chu mello chan iti uva le chun, TSA ti chu speaking, Thadou Speaking Association iti uva le ahop soh kei ding ahi ti concept pa chu kahin sei. Tribe thu kasei lou chu tua hi. Concept thu, present concept and future concept. Mi chu itam la lut chan a, ilet chan a, khan chan a chu, ilet na ahile kiha na si. Ineo uva mi nei nei si, ti la kasei. Hichun tuhin present. Tuni chan a isei u hi present ahi. Ajeh chu present context a i umdan isei u. Ahivang hiche present context pa chu future teng le amaho dinga chu present context a thou thei. Hia chu we are living in the present tense. Today we live in the present tense. Our children will live in the present tense because the present tense is what they live. Today we live in the present, so shall they live in the present. Hia chu future kiti umlou ahi. Past kiti vang chu um maithei, ahivang past jong chu amasa ho dinga chu present thotho ahi. Eiho dinga amaho chu dinga chu eiho future ahi. Tuna pa chu kasei ahi. Hichun pao thu a ilung u leng ute, Thadou Christian Fellowship tina pa, abul pat kana sei, tujingkah chun Christian Fellowship in Thadou iti a le chu anung chan chu hung kai thei. Koimacha anung op kai lou ding. Christian Fellowship iti nalai pa ta chu Pathen ngailu le lhagao thu ngailu jouse chu ilah uva hung kikhom thei. Ahivang Thadou Christian Fellowship iti teng chun aning a ling khat akeh jin. Hiche ling ho chu khat khat in ahung suhkhah teng na ase jin, achom lou jin. Hia chu Christian Fellowship in Thadou iti teng chun New Testament in Thadou ati teng hung kibang chu ahi. Ti pa chu kasei nom e, kakipah e. Tu chunga hi atahbeh a chu declaration kiti pa hi ibol khel uva le, ati ding hi. Ai, thai dia tu chunga. ETC hi, Thadou tribe ho chu, Thadou Inpi ho chu, Thadou ho chu, Apam ho chu, mi toh kinelkal le kinahna ding hilou ding. Hilchetna jong ipi. Mihem hi ahang lunghang, lunghang pa jong chu ihilchetna le lunghang talou hi. Hilchetna chu ipi thei lou. Ajeh chu, keiho, Thadou ho chu Kuki kangailu lou hi. Thadou ho chu Kuki ahi kin. Ahile, ipi tile tuna hi Kuki tile, Paite tribe le, Mali ti ho chu ipi le sam hi. Hiche chu, nang la sei sa ko, hung kiboi lai uva chu, kei le, Sudamang, Upa Hokse Kipgen, Hokse. Tu chung kiboi u hi, Kuki versus Paite, ahi ding jeh chun, hichun bol dau te. Thadou Tribe Council le Paite Tribe Council chu kihoulim kati. Hiche insung hina thisan hina sop tu lou hen, ani kiti. Akiti lai chun, eiho lang chu ta Kuki ngailou ho, amin ta ri sila Haipao ho la chu Kuki Inpi. Kuki Inpi ti na. Ata ho. Ahile, Kuki Inpi mina chu ahung kiu va le, Kuki le Paite kikap kati ahi. Atu ta le, hiche Paite ho chu Kuki ahung. Hilou ham. Thadou Tribe Council te chu kihou le, amaho hi tuna Kuki Inpi ahung. Chuchu ma chu, i thilbol ho hi, jong in tina nei a ama le ama kisih ding, kiti chu. Hilou ham. Adang khu, chua chang tu chu boi no ha khu, hei. Thadou Tribe Council, PSH ko. No, ko, ama tu, tu thei lou sam ko. Credit hi chu ding chu, sappao a credit kiti hi. Credit kiti hi chu na. Hiche hi chu i suboi u chu. Hiche a chu tuna hi i nam u hi jong tobang a se. Ui se a se. Jong hi. Thil ho hi a koi koi na ding, a tum tum ding a kitin teng le. Chupcha, koi ten chupcha kiti chu. Tua chu chu chum thei lou chu na. Bel kong tum na ding khat na chu thim keh la tum ding. Ahilou le. Chem kong thim tum na ding khat na chu chu ngom ka thim. Chu chu chi pi chu na kithip sa te vang. Hia chu, tai ha se na se, Pathen thu se, ha chu na stone se, ha se na se le chu. Chi hun le pha chu. A Kuki le mo na chu le chu, a yo kin kham na mo na, na ngai mu li wa chu, ka mi kan pha. A Kuki le mo na chu le chu, Thadou chu kitu mu chu. I kam mo mo han Kuki chu se ya le, han hun pa wa mu kha yam pi, ka lung ye lung ya ka se chu. Ahung pa la, un ti tu cha chun chun an bola le, i chi khom le, a ti ti ko ni ko la. A Kuki sa ki ya ya ya. Tuni, declaration a number one ai ka ri. Thadou Tribe Council chu, Thadou Inpi chu ai hin ko tu hanin. Kuki amrun le a kin ka ko. Ye chun, tribe thu kipu hi Kuki an got ni na vang chu, kin na ye chu. Ram a chu, i bol. Ai ka ai chu. Tuhin, tuni, tu chunga i kihoulim, ipi pen u, i thu i la ho, achaina, akhumkhana, chule, hitin i kinopto tauve ti, phondoh ding, phondoh lou ding hi, hiche drafting committee khat kisem in, hiche ho la chu phat hin kilo ding tin, amaho phat pe tauve. Phat chaina lama kahung ding thei jeh in kipa in, mipi ho jong pon ho tah in pan ila uvin. Tua ken kahin phondoh ding hi, jan hi le tuni ni sung ngailutna neitah in mipi ho i tou uvin. Thu kisei ho jouse i ngai uvin. Janhi in lamkai hon phondohna bol ding, drafting committee gang le gang in mi sagi alhengdoh uvin. Hiche sagi ho chun resource person hon ahin sei ho le themkhat delegate lah a kisonpi um jep jep hon ahin sei ho akila khom e. Kahin simdoh jou teng le PTC President in hiche hi tuni Thadou Conclave Delhi 2015 na dinga declaration kabol tai tia ahin phondoh jou teng le Thadou Conclave Organizing Committee Chairman toh President in soi akai lhon ding. Thadou Conclave Delhi 2015, organized by Thadou Conclave Organizing Committee under the aegis of Headquarter TTC and Headquarter TSA. Declaration, the 25th September 2015, New Delhi. Number 1, Thadou Tribe Council, TTC hi Thadou Inpi ti ding ahitai. Thadou Inpi hi restructure bol ding ahi. Thumna, Thadou hi linguistic basis, Thadou pao va pom le chepi ana hi jing toh kilhon in tule khonunga jong kichepi jing ding ahi. Thadou hi pao ahina pom jouse Thadou ahi. 4, Tribe certificate ikilah teng leu anung ama ima umlouva Thadou uva sorkar hetpi banga kilah cheh ding ahi. Ngana, Thadou mina kilou khomna hi Thadou te umna jousea umsah ding ahi. Thadou Inpi hetpi louva Thadou mina kilou khomna dang umlou ding ahi. Gupna, Inpi le abakai ho mina kilou khomna jouse hi Kuki sunga tribes jouse jaona a akisemdoh kahsea, Thadou Inpi in kipang lou ding ahi. Lockdown toh na kitong khom jo ding ahi. Sagina, Thadou chondan, customs, khandan, culture, le ihina identity, venbit le dohsang ahina dinga, Thadou te chenna mun jousea kumseh le nikho kibanga festival khat man ding ahi. Getna, Thadou Inpi in Thadou literature ahin semtup diu ahi. Kona, Thadou Gal Centenary, kum 1917 a pat a kum 2017 man ding ahi. Thadou Tribe in Community Development Society nei ding ahi. Pu K. Houbung, IDES Chairman, Thadou Conclave Organizing Committee, Pu James YT Thadou President, Thadou Inpi. Serial number 17na thupha seiho hi. Thadou Tribe Council President YT Thadou in hiche declaration aphongdoh tan ahi. Chi he bol di ti lo ham. Lang, lang.